sij hawm no Paj Ncaim Toj tab tom pib tawg, me kab me mus tab tom pib ntsauv zom zaws na. Nws tsuas yog hais tias muaj qee lub xwb thiaj li muaj kua. Yog li ntawd tus mus doom ntawm no nws thiaj li ya yuj hais tias lub twg yog lub ntxim qab. Ua li ntawd tej lub zoo zoo nkauj ua cas nws tsis kam tsaws, tej lub zoo zoo nkauj zoo li peb tib neeg, ib yam li hais tias nws zoo nkauj xwb, lub siab lub ntsws tsis tshua zoo, ces nws thiaj li tsis kam tsaws li. Yog li ntawd tus mus doom ntawm no nws kuj zoo ib yam li nkaus tib neeg, tej lub phem phem tiam sis ua cas ho muaj muaj kua qab zib. Tus yoov ntawm no nws kuj xav lawm hais tias los mus yaim txawm tsis tau ntau npaum li cas los tsuas tau me me tej me kua mus pleev lub qhov ncauj xwb, nws kuj zoo siab lawm thiab. Nws kuj yog tuaj ntxais yam zoo siab hlo, lub paj los kuj zoo siab hlo rau nws yaim ib tog zuj zus tuaj mus. Nws yuav tsum yaim ib daim paj zuj zus. Tus yoov ntawm no yeej tsis xav chaw yaim li, nws yuav tsum yaim pog nram no tuaj mus rau puag pem lub plawv paj. Nws yaim no yog vim yaim dab tsi? Nws yaim tej me kua lwg kua dej uas los toov rau hauv lub paj no. Ces txawm tej me kua lwg nws tsis mus yaim tom tej, nws ho los yaim rau lub paj no los, lub paj no yog ib hom paj tsw qab, lub lwg twg yog los mus khuam tau thiab los mus lo tau rau lub paj no lawm, nws yuav tsum muaj tus ntxhiab paj thiab nws yuav tsum muaj tus me ntxhiab tsw qab nyob rau ntawm lub paj no. Nws li thiaj tuaj yaim ib tog zuj zus no yam tsis xaiv chaw li. Nws yaim zoj qhov no tag nrho, nws nce zoj rau daim nplooj paj, yaim zoj ti nkaus rau saum no, nws kuaj ntshis ib qho zuj zus, yaim ib qho zuj zus tuaj mus. Tus ntawm no los kuj tib yam nkaus thiab, nws kuj yaim ib qho zuj zus, nws yeej tsis xaiv chaw yaim li thiab. Nws yaim cov me dej uas poob los khuam rau lub paj ntawm no, tej nplooj paj los yog hais tias tej ntug paj. Nws yaim yeej yaim ib qho zuj zus li, yaim kom du du. Ntawm no txhais tau ib yam li hais tias peb tib neeg, nws hlub lawm nws yeej yuav tsum hlub txhua txhua hom los yog txhua yam, tsis pub kom tus hluas nkauj los yog tus tib neeg ntawd nws ntshaw luag lwm qhov li. Tus kav ntawm no, tus yoov ntawm no nws kuj yaim txhua txhua qhov raws li ib yam li tib neeg thaum sib yuav tau lawm yeej yuav hlub kom tsim nyog, tsis pub kom nws ntshaw luag lwm leej lwm tus. Tus yoov ntawm no nws kuaj ntshis lub paj no xwb, nws txawm hais tias yuav qab thiab tsis qab los yeej los yaim ib zaug los ntxais ib zaug lawm yeej yuav yaim kom du du, tsis pub kom yuav xiam ib qho pov tseg li. Kuaj ntshis xyuas txawm yuav muaj kua qab zib tsis muaj, muaj lwg tsis muaj los yeej yuav yaim kom txhua lub paj no li. Nws kuj yog yaim rau yam rau siab ntso, tsis pub ib qho yuav ploj mus li na. Ib chim hniav lov no tiag yog. Ua, pav kiag tes taw es kwv mas. Lwj kas, lub ntawd loj dhau heev.